sia mahmah ta in ah, hun nunung mahmah ta mah de. Tuate i ngaihsut kawm in ah, ka lutung aksi tang a om diam, tu laitakin ah Topa hong pai hi zenzen leh laktohna ah i kihel diam, i lutungah aksi tang a om diam cih tua ei le ei kidotna hi maw. Check. Thangat nai kei ve hang aw guai. Om ding dian ve. A le tong aksi tang in. Bang a le. Inn pan kitawngsa, lawmte tawh kitawngsa pai nai vua le guai. Om sam khang maw tawh. In bang guai khatvei sa kik dih ni tua la mah maw. Khatvei sa kik ni, thangah takin sa ni guai. Mah le, thangah deuh in ah. Na thangah ciang koi dan a om na hi ve, om lak sim dih ko. Ka lutung aksi tang a om diam cih kidotna in ah nisim in ah i lungsim sungah hong om den hen la, Topa tawh i kinaih zawk nadingin ah hong makaih ngiat ta hen. Amen. A kizom in ah nang kong bel hi ci-in ah Topa tungah i belh i muanna phawksak zel ding hi hang. Na belh na muan bang hiam? Na neihsa maw? Na cidamna maw? Na melhoihna maw? Na siamna maw? Thei khang ahi zongin ah Topa i belh kei leh hih leitungah bangmah muanna om lo hi. Amen. Topa in a thakin hopih ta hen. Nang kong bel hi. Kei sang a sang zaw suangpi ka delh hi. Mawh lua kim lua zo nang a hong hi ta ning. A kip suangpi aw, nangmah kong bel ta hi. Amen. Nangmah kong bel ta hi. Nang kong bel hi. Nang kong bel hi. Nangmah kong bel hi. A kip thupha suangpi. Sunin gamdai-ah dah in lunglen laitak. Ze-etna in a vang tawh hong tuam ciangin, nuntak huihpi nungtuipi kihual laitak. Thupha suangpi aw, hong liah in bittakin. Amen. Hong liah in bittakin. Nang kong bel hi. Nang kong bel hi. Nangmah kong bel hi. A kip thupha suangpi. Galdo laitakin gal in hong neh ciangin, tai-in kong ko zel hi, ka belh suangpi aw. Tuihual bang ze-et kimna hong tun ciangin, na sung kong bu hi, keima kha suangpi aw. Keima kha suangpi aw. Nang kong bel hi. Nang kong bel hi. Nangmah kong bel hi. A kip thupha suang. Tangthumna sa lai ni maw? Sunin gamdai-ah dah in lungleng lai. Tang nihna maw? Hemna in na vang tawh hong tuam ciangin, nuntak huihpi nungtuipi kihual laitak. Thupha suangpi aw, hong liah in bit. Nang kong bel hi. Nang kong bel hi. Nangmah kong bel hi. A kip thupha suangpi. Tangthumna a dam deuh in i sa diak guai. Feel takin a maw? A malin bang ciam cih leh, galdo laitakin gal in hong neh ciangin, tai-in kong ko zel hi, ka belh suangpi aw. Tu laitakin ah nang hong zo na gal bang hiam? Lungkhamna hiam, sinkhamna hiam thei khang maw? Natna satna hiam thei khang ahi zongin ah, tuni-in ah Topa kiangah i tai-ah i koh kisam hi mah de. Tuihual bang ze-et gimna hong tun ciangin na sung kong bu hi, keima kha suangpi aw. Slow tawh kha ve sak ing ni maw? Galdo laitakin gal in hong neh ciangin, tai-in kong ko zel hi, ka belh suangpi aw. Hi ka belh suangpi aw. Tuihual bang ze-et gimna hong tun ciangin, gimna hong tun ciangin, na sung kong bu hi, keima kha suangpi aw. Nang kong bel hi. Nang kong bel hi. Nangmah kong bel hi. A kip thupha suangpi. Nang kong bel hi. Nang kong bel hi. Nang kong bel hi. Nangmah kong bel hi. A kip thupha suangpi. Haksatna na dai tuah ciangin ah i belh Topa mah hisak ding hi hang. Amen. Bang hang hiam cih leh, ei i i biak Pasian in ah a lamdang Topa honpa hi ngiat hi. Amen. Eite hong it ngiat, eite hong honkhia nuam ngiat Topa hi. Keimah Topa Jesu lamdang honpa hi ci-in ah Topa min phatna nei to lai ding hi hang. Lungdam in la ka sa, Pasian minthang hen. Lungdam in la ka Oh, hih bang tanpa ka nei hi ken, amen. Tuni-in ah hih bang tanpa na nei manin na ki-angtang hiam? Hih bang tanpa ka nei hi ken. Suangpi kitam sung, suangpi kitam sung, keima kha hong liasak, tua suangpi in gam tawh a liaksak. le hong hotna kicing. Ama hong itna le hong hotna kicing. Van a awn tampi tawh sanin. Awn tampi tawh sanin. Suangpi kitam sung, suangpi kitam sung, keimah kha hong liasa, tua suangpi gam kawmkal liasa. A itna sungah ka nuntakna phungta, ama khut in kei hong hungta. Ama khut in kei hong. Khat vei tawh suangpi kitam sung. Suangpi kitam sung, keimah kha hong liasa, tua suangpi in gam gawtak liasa. A itna sungah ka nuntakna phungta, ama khut in kei hong hungta. Ama khut in kei hong hungta. Hun le vai gen ko amna siam a cing lek tawh ni maw. Vantung a om kote kong biakpa Pasian aw, Topa, ni khat khit ni khat te nong cin hong kem a, tuni Sabbath ni siangtho ni na ko na tano teng nangma biakbuk sungah kaikhawm na hih manin Topa lungdam ung. Tuni ka kikhopna uh a panna laizang a tawpna dong nangma Kha Siangtho in nong ompih ding lunggulh in ka Topa Jesu min suang thu kong ngen uh hi Topa aw. Amen. Theme song sa lai ven ni maw. Okay. Khut i beng dia. Manpha Sabbath sikul manpha, thusinna hun siangtho. Lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Happy Sabbath. Kha le guai na gei-a te na no set un la, Happy Sabbath na kici ngeingai dih vo leh. Sabbath ni, Sabbath thak ci ni maw, Chiang Mai zat ngei nai lo. Sabbath thak ngahsak i biakpa Pasian in ah minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Biak tham lo tuni in ah, Sabbath ni Pasian bia dingin hong pai pawlpi mi khempeuh, lungkham nai zongin ah lungkhamna haksatna khempeuh tuni in ah, Sabbath ni thupha Topa in ah lungnopna, suahtakna, mate dawldamna thupha Topa in mimal kim tungah tungsak ngiat ta hen. I Lai Siangtho sim nading in ah, tuni i Lai Siangtho mun dingin ah Joshua a lian 4 a neu 23 le 24-na hi ding hi. Joshua a lian 4 a neu 23 le 24-na hi ding hi. A hangin Topa note Pasian in na gal kah khit dong uh note mai-ah Jordan a keusak hi. Topa note Pasian in San Tuipi i gal kah khit matengin eite mai-ah lei a keusak bang tektekin Jordan tungah zong ahi hi. Leitung mi khempeuh in Topa khut a vangliatna a theih nading le note in Topa note Pasian na kihtak theih nadingun hih banga ahi ahi hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin ah mimal khat ciat tan dingin Topa in thupha hong tangsak ta hen. Hehpihna tawh hih i tanga hun gelna pen nungkal a i kha tam maw, tukal a pen? La pawl man maw? Ok. Ina, la pawl Pasian min phatna neihsak dingin ah Sia Thang Khekte innkuan mate. Ina, tua na kiginsak unla, tua khit ciangin ah, Mission News, Nu Lam Nu maw? Ina, Nu Lam Nu, tua na kiginsak unla, tua khit ciangin ah, Sabbath School ci dan ah i hun paito ni maw? Ina, ke tu na ban zom ina, Mission News hong gensak dingin ah Nu Lam Nu sam ni maw le? Nungkal a hong kisehsa Nu Lam Nu lem thei lo ahih manin ah ken hong gen ning. In tukal i Mission News zak ding thulu pen khuavak le hopihna aw cih thulu hi a, Brazil gam a om Andrella i thu hi. Tua in inn hoih hi lo hi. Andrella in ah COVID-19 hun sungin ah inn khat khit inn khat ah pai kawikawi in ah laibute zuak hi. Kuamah inn lut ding kiphal lo hi. Bang hang hiam cih leh hih COVID pulnatna hun, pulnatna pen a kilawh kawikawi ding kideih lo ahih manin ah inn khat, inn khat, inn khat khit inn khat kikawm kawikawi ding pen kuamah kiphal lo hi. Ahi hangin ah aman, hamsatna tampi a thuak hangin ah hihte thungetna tawh hanciam in ah inn khat khit inn khat ah lut veve hi. Khatvei hong paipai in ah inn khat hong mu a, tua inn in ah a huangte gol cihtakin gol in ah a kim a pam ah singkung tampi, singkung golpipite tawh ki-um in a huangte zong kulh kongpi, kulhpi dan in ah hoihtakin kilam sitset a muh ciangin ah Andrella in ah paisan nuam hi. Ahi hangin ah a lungsim tawng khat panin ah paisan kei in, hih inn kong kiu in, kong hong kihon ding hi, ci-in ah aman zong a lungsim pan hi, aw, hih Topa i hong hopihna hi ding hi, ci-in ah ngaihsun. Tua hi leh Topa ka pai ding a, thumvei kong ka kiu ding. Ahi hangin ah thumvei ka kiu ciangin ah hong kihon kei a, hi leh ka paisan ding hi, ci-in ah gen hi. Tua kawmkawm in ah bell hong mek in, bell hong mek ciang khatvei hong mekna ciangin kuaman hon lo. A nihveina ciang zong kuaman dawng tuan lo. A thumveina hong mek khit ciangin ah pitek khat hong pusuak hi. Tua piteknu in ah kongkhak hon a, Andrella zong huang sungah hong lut hi. Piteknu in a taktakin ci leng, ken ka huang sungah kuamah lengla hong lut ding ka deih kei hi. Hih pulnatna hong kilawh ding pen, kuaman deih lo ahih manin ah lengla kuamah phal, inn sungah lut ding phal ngei lo hing, ci-in hong gen hi. Andrella in ah tua bang kawmkal tawh inn khat khit inn khat ah hong lut theih ciangin ah, aw, Topa hoihna lamdang si, Topa hong ompihna lamdang si, ci-in ah Topa hoihna hong phat hi. Andrella in ah inn sungah va lut in ah, innteknu min ahih leh Heidi a kici pitek khat hi. Amah pen nidangin ah sangsiam ah a sem hi in ah, tu-in ah pension a ngah piteknu khat hi. A lawmpa a khan lai-in ah inn hoih tampi le leitang gol tampite nusiat in ah, neih le lam a kicing in ah a nusiat hi. Andrella in ah inn khat khit inn khat pai in ah biakna laibute a zuak ahih lam Heidi in a theih ciangin ah, tua biakna thute tawh a kisai a theihnop tampite hong dong hi. Hotkhiatna thu, mawhna hong piankhiatna thu ahi zongin ah, leitungah mawhna hong om cil a kipanin ah leitung bei dong ding thute ahi zongin ah, Heidi in a theihnop tampite hong za hi. Aman hih bang thute za ngei lo ahih manin ah hong lunglut mahmah hi. Khazih in ah mawhna hangin ah sihna ding panin ah, Khazih in ah eite mawhna hang ding panin ah sihna pan hong tatkhiatna thu ahi zongin ah, leitungah mi bangin hong nungta in na lamdangte bawlin ah, misite thosak, cinate damsakin ah, a sepna khempeuh Andrella in ah Heidi kiangah hong gen hi. Hih bang thute a zak ciangin ah, Heidi in zong lamdang sa in ah, tua hi leh ken zong hih midikte bangin ah nuntak tawntungna ka ngah theih nadingin ah bang ka sem thei ding hiam ci-in hong dong hi. Jesu in ah a sawt lo in ah meitung tuangin hong kum ding a, a vantung mite tawh Topa min phatin hong kum ding hi. Tua ciangin ah mawhneite hong la, ei hi a mi siangthote hong la in ah, hih leitung thak, vantung thakte ei a dingin tu laitakin a bawlkhawlsa gam nuam ah hong lenpih ding hi ci-in hong gen hi. Tua ciangin hih bang thute a gen ciangin ah, Heidi in zong amah lunglut lua ahih manin ah, Andrella in ah, Jesu tawh na kimu nuam hiam, nang tua laktohna na ut hiam ci-in hong dot ciangin ah, Heidi in a dawn nading zong thei lo in ah khitui hong luang hi. Tua ciangin ah Heidi in ah, kongkhak nong mek in ah, nang kua na hiam ci hong thei keng, ahi hangin ah kong et ciangin na kim na pam ah khuavak tampi tawh, khuavak tawh na kituam a, ka lungsim panin hih kong hon in cih sawlna ka ngah hi ci hi. Ka huang sungah lengla kuamah lutsak ngei lo hi ing. Ahi hangin ah na kim na pam a khuavak ka muh ciang leh ka lungsim panin ah sawlna ka ngah ciangin ah, kong hong hon hi ing a ci hi. Heidi in leitung hauhna tampi tak tawh kidim in ah, nopsakna tampi tak tawh kidim hi. Ahi hangin ah a kha nuntak nadingin ah bangmah lungmuanna khat zong nei lo hi. Amah in a nuntak, a khan lai in ah amah le amah li vei sinsen kithah dingin hong kisawm hi. Ahi hangin ah tua amah thah ding a kisawm sim in ah, amah le amah kithah sawm sim in a tapa in ah hong tuak den ahih manin ah a sih ding pen hong kipelh toto hi. Andrella in ah Pasian ompihna hi cih phawk semsem in na huang sungah a lut dingin hong sawl pen Pasian hi a, tua kongkhak hon in ci in ah na lungsim ah hong sawl pen zong Pasian mah hi ci-in hong gen in ah, tua kipanin ah Heidi le Andrella pen hong kikhawl toto in ah kilawm ta in ah, Heidi in ah Pasian sungah lungnopna hong ngah in ah a nuntakna nuam hong sa toto hi. Brazil gam a om mi tul tampite in Jesu thei lo in nungta uh hi. Ahi hangin amaute a dingin ah ei va pai in ah amaute tungah gupna thu va gen thei lo hi hang. Ahi zongin ah ei i sep theih bang hiam cih leh amaute a dingin ah thu ngetsak thei hi hang. Tu quarter Sabbath 13na sumpi in Brazil gam kipuak ding a, pawlpi nasepna huh ding in kizek ding hi. Pernambucano Adventist Academy in khangno tampi kipattahna sang khat hi. I gamdang tangthu zak ding tua teng in tek, lungdam. Gamdang tangthu gen nak neihsak ahi Nu Ngai Nu tungah nakpi tak lungdam hang. Ok, tu na ban zom in ah, sumpi donna i nei ding a, sumpi donsak ding in ah John le Pianpi in ah sum donna neihsak ding hi. Sumpi ngapsak ding in ah, Nu Ngai Nu mah hi, sorry, pa mai guai. In ah ke, sumpi don hun sung in ah Pasian min phatna neihsak ding in ah Sia Thang Khek te nupa. Happy Sabbath. Tua kong sak ding uh la pen A Mual Siangtho cih maw? A Mual Siangtho hi in ah, 1996 April kha ni 4 ni a Mizo gam pan a ka mang a ka phuah maw? Ka mang a ka phuah hi. Lem hia? Sumpite ap ni. Itna hehpihna tawh hong cing hong kem Topa, nangmah in tuni ciang nong ka nuntaknate uh nong cing nong kem a, tu in zong nangmah Sabbath ni siangthote hih bang dong nong ka suanpih manin ah ka lung uh a dam hi. Topa aw, tu laitakin hong kidong ka don uh sumpite ahi zongin a kizatna kiziakna hong ompih inla, a diakdiakin Brazil gama om ka sanggamte uh adingin Topa, man nei sumpi hi-in nangmah nasepna a tangzai sumpite hong hisak in. A kem a cingte zong Topa, nangmah lauhena tuamtuamte tawh nong kipelhsak a Topa, nong ompih nading deih in Jesu min suang hun khempeuh a pen kong kigen uh hi Topa Pasian aw. Sum donna neihsakte hi ta leh, sum piamna neihsakte bek tham lo in ah, sumpi don hun sungah Pasian phatna nei kelkel Sia Thang Kekte nupa Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Nu Vung in ah ngaihpi aw sun peuhmah hi mate, ngaihpi mah mangbang kaukau ei. In ah, okay, tua na ban zom in ah, Sabbath School lesson lam i pai ding in ah, hiah U Hamte makaihsak ding in ah, Sia Kim Pu in ah makaihsak ding in ah, tua lo naupangte hiah leh, a ngeina tek ci ni maw, Sia Siamahte in ah makaihsak ding hi. Happy Sabbath. Guai, mailam nong neu dia, tuni mi tawm pian hangin a nop ci mahmah hi maw. Dai khikhe taka Pasian thu lungngai thei ding. Hi na, hehpihna tawh hong ngen ning in ah, i zong kigen mengmeng kei in. Khatvei tak ciangin ah Pasian a bia ding takpi in ah biakinn i pai hiam cih ka ngaihsut hun om a, biakinn sungah i omdante ahi zongin ah, thunget hun lai sungah i omdante a kipan i et tak ciangin khatveivei Pasian a bia nuam takpi maw cih ka lungsim a om a, i Topa a dah mawk tam maw mate. Israel mite hun lai-in ah na Sabbath nite uh ka mut ahi ci-in ah, a Sabbath ni zat dante uh a san zawh loh bangin ah tuni-in Pasian biakinn e, i tate zong biakinn sungah i omdante khatvei tak ciangin ah Pasian in hong sang mawk mah tam maw, biakpiakna takpi tam maw ci-in ah ka ngaihsut hun om hi. Charlie khat pen Adventist hi lo in ah, Sabbath ni pen Friday ni panin ah nitak, Sabbath nitak ni tum dong a phone lawng vet lo hi. Tuni-in a phone lawnte uh zong kong mawhsak kei kei a, no bang in ci hong theihpih keng. Note tungah ken judge thei lo hi. Ahi zongin ah, mate, tuni-in ah i Topa hih hun tomno sungah Pasian bek focus in, mate, Pasian tawh kimuh sawm ngiat ding hiam cih tuni-in ah kidai takin a Topa a lungngai khawm ni cih ken tua tuam vilvel a guai. Lesson hun bek ahi lo, siaten thu gen tak ciangin ah sun hunpi ta leh kigamlum thei lo mahmah ahih manin ah i biakinn pen Pasian a bia takpi maw, ahih kei leh khat le khat kimu ding a, kiho ding a biakinn a pai maw cih hun om thei zel hi. Tua ahih manin ah i Topa tawh kimu ding a nong pai takpi leh tuni-in hih biakinn siangtho sungah mai-ah hong kigen thute hoih takin lungngai inla, na lungngai nop kei leh Lai Siangtho sim inla, Topa tawh kizopna nei ngiat in cih tuni-in ah a thakin a tha kipia nuam hi hang. Hi in ah, khatvei tak ciangin ah i kim i pamte kinawngkaisak thei zel a, ei hangin ah i kim i pamte in ah biakinn pai nangawn thadah in ah, a lai hi ZSC biakinn kikhawm leng gamlum thei lua ci zongin ah mi tampi takin ah thangah lohna nei hi. Ahi zongin ah i phawk dingah na gei-ate in ah bangzah ta gamlum a phone a lawng zongin ah nang tuate hangin ah Pasian na upna pen kipel het lo a, Pasian tawh kizom ni in ah pen tuni-in ah ei, mi a nawngkaisate in zong tua pen i phawk ding. Khatvei tak ciangin ah ei mi a gamlum tak ciangah pen, biakinn tuate gamlum lua, mi kingawh thei a, no. Pasian na biak takpi leh kua kua gamlum zongah, kua kua ut bang om zongah nang Pasian tawh kizom ding ziau lel. Tua pen biak pen a man tak hi. Tua ahih manin ah khat le khat a kimawhsak a thukhen ding kei zaw a mate, tua ci zaw ni ci-in ah tha kipia hi hang cih tuni-in ah a masa in ah thumaisat i Topa min tawh hong ngen ka hi a, hih lesson hun bek ahi lo, sun hunpi tak ciangin ah zong i Topa zahtakin ah biakpiakna pia ni mate. A nungah phone en ding, news ngai ding na pai buang sam kei ni, makaite ahi zongin, kua kua ahi zongin ei pen tamveipi mu ta hi. Tua pen kilawm nawn het lo hi biakinn sungah. Nidang 2013 lai-in ah biakinn ah i phone te silent ni ci-in ah mai-ah kisuang a, phone khat ging leh kidau mahmah in ah kua i tam maw ci-in ah i ci ling in ah kisuang mahmah hi. Tun tak ciangin ah phone ging cih thadah ki-en zihziah in ah ei a gente leng kilau zaw pian ta hi. Hih dan a gen leng mudah tam maw, kigen ngam nawn lo hi. Tuni-in i nuntakna ziate i Topa lam kihei kik ni. Kahlah lian 5 neu 20na sung en le uh cin, i gamtatna sate, Kahlah lian 3 a neu 40na sungah i gamtatna sate kian kik ni la, i Topa kiangah zuan kik ni ci-in ah Kahlah lai panna thei. Tua ahih manin ah tuni-in i gamtatnate kian kik in ah Topa bia takpi in pai ka hi hiam ci-in mate, i Topa lamah i zuat ding tuni-in ah a thakin ah thu maisa tua teng guai i Topa min tawh hong ngen ngiat hi ning ei. Sabbath ni simin ah i lungsim ah i puak det ding. Bang hi a pai hiam? Phone en ding a pai leh inn ah en lel ni, kikhawm dah ni, mi nawngkaisak dah ni. I Topa in ah mi tam tawh mi tawm en lo hi. A om zahzah kua tengin hong bia hiam ci-in ah tuni Topa in ah hong en zaw hi. Tua ahih manin ah i Topa bia takpi dingin ah a pai mimal kim khat ciat Topa hisak ngiat lai ta hen. Ok, tuni pen i hun hong sau to pian in ah tam la kei ni in ah, kamsang nu in bel lesson hun pen nai 1 pan a tamzaw zong ngah, a tawmzaw zong ngah, a hang at least nai lang pen hun la ding ci-in ah. Tua ahih manin ah nai lang hun ngah veve manin ah tuni-in i hun pen manlang takin a pai ding hi hang a. Joshua pen i theihsa mah bangin ah Joshua in ah Jordan gun a kan hun sunga thupiang teng, tua hun sunga thupiang teng hi in ah, i lesson makaite in ah Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday ci-a hong khensak maimai hi in ah, en i hun tawm ahih tak ciangin ah a gen lam pan zong Wednesday ni le Thursday ni zongin a gawm nuamte in ah mate na gen dingte uh, hih Wednesday ni ahih teh gen ngam kei ning ci bang hi kei zaw un la, no i ngah thangahna tungtawnin ah tua tangthu pen kuppih un cih tua masa in hong gen nuam ing. Kipan nuam ih manin ah thungetna nei ni. Lungdam ung ei, van a mang kong biak Pa Pasian, nangma kammalte gen ding ka hih manun na Kha Siangtho hong ompih in, mimalte lungsim hong lawng in, hong buaisak thei kiho supsupnate zongin ah, hong nawngkaisak thei phone te etnate zongin Topa hong paikhiasak inla, nangmah tawh kimu takpi in hong suaksak ding utin Jesu min suan kong ki-ap hi, van a mang kong biak Pa Pasian aw. Amen. Introduction na sung i tak ciangin ah i Sabbath nitak en le uh cin tangthu khat lesson at pan hong at ahi ve maw. Mi khat in ah i mawtaw hawl in ah palik bupa, palik bupa in ah tua mawtaw hawlpa pen sit, a sit tak ciangin ah tua i mawtaw hawlpa in ah, professor pa ci ni maw, sangsia pa in ah a license pua lo, mawtaw hawlna license pua lo. Pua lo i tak ciangin ah palik bupa in zong tua hi leh bang hangin na hi pua lo na hiam ci, ci tak ciangin ah mangngilh ing ci, aman a sumbawm a koih kha i ciang a inn ah nusia pua kha lo. Tua i ciang bang ci, liau sum la gam ci. In ah a tawpna gen tak ciangin ah pen tua i motipical ci ni in ah palik bupa in bang ci hiam cih leh, hih sum kong lakna pen hong gawt ci bang dan hong pia keng in ah, mailam ah na pilna dingin ah sangkahte in ah tuition free a in ah, tua sang man a piak, pilna sin man a piak mah bangin ah hih sum kong lakna pen nang zong pilna kong piak manin ah hong la hi cih ngaihsun in ci gen e. Cihnopna i khatvei tak ciangin ah hih takah i lesson hong gen nop in ah na pen kimangngilh kik pahpah thei. Tua ahih manin ah hih takah i Joshua te i thu tungtawnin ah Israel mite in ah Pasian a mangngilh pahpahna tungtawnin ah tha la ding hi hang cih tua. Ei koi bangin ah Pasian mangngilh pahpah lo ding hiam? Mawhna dan hong kipiak tak ciangin ah bang hiam cih khatvei tak ciangin ah en i mawhna dan hong kipiak, hong kigawtsa, tua i ngaihsut laiteng pen kikhelna om thei lo. Mawhna dan ci sangin ah Pasian hong itna hi ci-a i lak theih leh tua in ah kikhelna hong piangsak hi ci maw. Khatvei tak ciang en pen i mawhna pen dan hong kipiaksa i ciangin ah lehlak e, kikhel thei lo. Tua ciang aw Pasian hong it ai ve maw. Tua dan la lehang pen i mawhna pen kikhel baih thei hi ci. Hih Jordan gun a kan ta lai uh pen i theihsa mah bangin ah i a ni masa a kha 10 ni, amau kha bang hi leh Judah te kha bang Nisan kha, amau te kha 10 ni, tua ni in ah amau pen tua kha in ah hih San Tuipi hong kan uh hi in ah tuuk hun hi ci ei guai, tuuk hun. Jordan gun, tu laitakin ah i Meitei gun na ngaihsut le uh cin na lungsim sung vua koi dan in ah i Meitei gun a khat laitak kan zo ding cih khong na ngaihsun ngei un ah. Ko khua bel Meitei gun a san neuneu laitak, kuamah in a peh zawh loh ding laitak ah pen tuuk laitak ci ni. I khuapihte khat hi in ah, Pu Teng Zaw cih khat maw, hi in ah no thei beh kei nu ci in ah, i ko a dingin ah ka Pu Teng Zaw uh hi in ah, tua in ah amah pen gen mai lehang, zu thawl khat duh lua ahih ciangin ah, zu nak duh lua mahmah ahih ciangin ah, zu thawl khat hong pia ding, hih leitung pan tuak dingin ah tua gun na peh zawh leh thawl khat tawh hong kipia ding ci, amah zong leitung pan a lei pen a sang mahmah hi ve. Ahi hang tui khan ciangin ah pen hih tan ding khawng bek kisang ta maw, tua teng pan tuak suk in ah vel sa va pek in, si ka sak uh leh sawtna ciang suak to kik in ah, aman bel, amah bel galkap tum pan a hong suak ta hi in ah siam mahmah ci ni. Ka cihnop in ah i Jordan gun zong pen hih lai in ah tui a luang sialsial, kha hun sungah tui luang dan hi lo. Guah zu ziahziah tuuk hun sungah tui luang hi in ah, tua kantan ding cih pen ngaihsun le uh cin a piang thei vet lo hi ve maw. Hi in ah hih mun hong kantan ding uh ta hi. Hi in ah guai, hih takah introduction na sungah Ellen White in bang ci hiam cih leh, Pasian in ah na khatpeuh sep ding hong sawl teh, ama gen bangah a tangtunsak loh dingpi amah in ah nasem ding in ah hong sawl ngei lo hi ci e. Tua sem in hong cih leh ama gen bangah a nungah aman a kamciam pen hong tunsak loh dingte pen aman bangmah hong sawl ngei lo. Tua hi tak ciangin ah na khat hong sawl tak ciangin ah ama lam pan hong sem ding hi cih, ama i kamciam pen a pelh loh dingte pen hong sawl hi cih maw, tua pen i muan ngiat ding. Pasian mite in haksatna pen thuak thei mah ahi zongin ah, a patna pan a tawp dong Pasian muangah a kip nak uh leh Pasian in ah tua haksatna hun sung pan ah honkhia ding hi cih, a patna pan a tawp dong. Tua hi ciangah hih pen thupi mahmah, khatvei tak ciangin ah ei a patna pen Pasian kimuang ai, Pasian min pau lo pai in ah, Pasian hong zawhpih ding hi, ka cidam ding hi ci, zato pai. Dam pah lo hi tak ciangah a tawp dong citak zo lo, a patna lam bel lawp lanlan kei in ah, a tawpna lamte Topa tungah citak zo nawn lo hi ciah a kamciam zong ngah nawn lo e. Tua hi tak ciah ka kamsang nun bang ci hiam cih leh, a patna na cihtak mah bangin a tawpna dongah zong Topa tungah muang kenkan, citak kenkan lecin Topa in ah a patna pan a tawpna dong hong zawhpih ding hi ci-in ah kamsang nu in ah na at hi. Hi na hih Joshua te tangthu hi tak ciangin ah, Israel mite tangthu hi takteh makaite, a masa pen ah Pasian, a nihna makaite, a thumna mipite. Tua pen leitung ki-ukna zong guai tua dan na sa uh na. Mate, leitung koikoi hi ta leh, innkuan sung hi ta leh, a makai pen, ahi na, tua khit tak ciangin ah, a masa pen ah Pasian, a nihna makai, tua khit tak mipite cih dan. Tua bangin ah leitung pen a kimakaih toto hi. Hi na Sunday ni en suk pah lehang, Jordan gun kantanna ah. Bang hangin ah Pasian in ah Jordan gun nawksak se hiam guai? I tuni pen, kong cih a tua teng pen kei a dingin ah hong thugen, hong gen sawksawk leng pen paupau kha ding ka hih ciangin ah, dotna tong pai zaw ning in ah, ulianpi in hehpihna tawh mi hong piaksak hen la maw. In ah dawng nuamte. Bang hangin ah Pasian in ah hih Jordan gun kantansak sese ahi tam, Kanaan gam tun nadingin ah. Bang hang thupi ahi tam? Sia Lian Tawng, ai, Pa Cin in dawn nuam ei leh. Hih Jordan gun kanna tawh kisai pen Lai Siangtho in ah tuiphumna limla ahi tam maw? Ken tua danin hi. Okay, very good. I lesson ah zong tua ge i kibang a tawpna lamah hong gen in maw hi na. Jordan gun a kantansakna pen tua hang zongin ahi zongin ah, hih ta i lesson in hong genna tungtawn in ah, Joshua a lian 4 neu 24na sung bang ci hiam cih leh, den a i genna, mi khempeuh in ah Pasian vangliatna a theih nading. I telsiam na, mi khempeuh Pasian vangliatna theih ding, tua Jordan gun a san naunau kan ding cih pen baih het lo e. Tua hi ciah Pasian pen a vangliatna mite tungah kilangsak nuam. Tua hi leh bang hangin ah Jordan kantanna siampite in ah thukham 10 pua a, mate, tua thukham 10 kisam se hiam? Sia Lian Tawng. Tua Jordan gun kantanna thukham 10 bang kisam lenglang hiam, van giksak lel lo maw? Pasian ompihna kilat nading hi lo dia. Amau paipaina uh pen thukham 10 pen keng den e maw, paipih masa den e. Tua i a nungzui den uh e. Tua thukham 10 in bang deihna nei a leh? Pasian ompihna makaihna hi lo dia. Pasian a muanna uh hi lo dia. Pasian muanna mate. Thukham 10. Hi na den a ulian tawng ci dan in ah, Israel mite in gal a do takteh thukham 10 pua lo a pen gal do ngei lo. Thukham 10 pua den. Hi zen ahi ve. Tua pen dente hang kikumsuk lai ni. Thukham 10 a pua kei vua Moses in ah zong a kin kei leh, ahi na, Moses in zong thu a piak kei leh, a pua kei leh amau gual lel hi den ziauziau. Tua leh gualzawhna pen tua thukham 10 puak lenglangna hang maw, en zong tua thukham 10 dan in ah a sungah tua kikoih teng koih in ah i paipaina, i haksatna mun ah tuate pua leng a kigualzo tam, Pu JK? Tua thukham 10 bang deihna nei a? Tawmkhat gen leng, a taktakin ci ni ci leng, ei Seven Day te pen thukham 10 a kengte ve. Thukham zong a gente kihi pha deuh in ah. A taktakin ci leng, sikan a nei ci deuhte hi pai ve. Hin pawl dangte bang lo in ah, hih Pasian biakpiakna lamsang ah zong sikan lim gen phadiak in, tuate thukham zong lim gen phadiak hi hang. Hih tawh kizui in kong gen nop ah tua i lesson bang ah pen hehpihna cih tawh kisai ahih ciangah, thukham sungah hehpihna na khempeuh kicing hi ci. Tuate hih tawmcik khat ah i kong gen nop pak khat kong din, kong gen ve ci-in ah. Nunglam bang gentehna khat hong gen leng Setapak ah misi khat om ahi ve. Ei pawlte in kipuahphatna dia hoih na khat. Misi khat om in ah veng dang pan a hong si hi in ah. Ahi hang a veng hausate in ah kei kiangah bang le bang le 10, 20 a pia zo bangbang in ah hih sigalna i piak theih nadingin ah no bokbi lam sang tau dong la lecin ci. Bokbi khawng ken dong kai ve sum. Dong in ka sum ngah teng uh bel bangzah kim khawng hiam cian nawn keng in ah bok tuamtuam a kidong ahi ve. Hin, Hih sung khawng pan ei pawlte in i lak theih dinga tawm kong hopsan nop pen, hih hehpihna thukham le hih hehpihna a gengen le biakpiakna lamsangah a siangtho a Pasian thu um pen ei teng mah hi teitei napi hangin tua dan deuh ciang zong a pau peng tata zong hi pian hamtang ve hang aw cih khat ka lungsim ah om maw? Ka cihnopna in ah hehpihna tawh kisai a tua Jordan gun kantanna thukham 10 pua kawikawi uh hi ci ahih cianga, tua hi tak cianga hih thukham 10 pua kawikawi a zang kawikawite in mi hehpihna a nei dingte hi lo i hi hiam? Cimawh huhna, gentehna in dam lo dong tuak tuni bang Sabbath ni hi in ah ei thukham 10 zui cianga innkang khat a om leh va phelh ding, dam lo khat a om leh, zato pai a kul leh va paipih ding, cimawh khat a om leh va huh ding. Tua pen thukham 10 a ken kawikawina uh. Tua hehpihna, tua teng hong behlap pak nuam ing in, no question tua kituak kei khak leh hong maisak un la, he siate hong phisian vo. I kong behlap pakna hi. Kicing ei. Hi na den ciang gen nuam om le gen un la. Hi na hi tak a i gen nop zawk in ah, hih thukham 10 singkung a puak det kei na hang pen bang hiam cih leh a galte uh Pasian in ah thehthangsak ding cih limcinna hi ci. Gamlak Vakna sungah, Gamlak Vakna a lian 35 neu 36na sungah bang ci hiam cih leh, thukham singkung a din ciangin Pasian in ah a galte uh thehthangsak ding cih limla hi a, a khawl ciangin Pasian aw, na mi Israel-te kiangah hong ciah kik in. Pasian tua thukham singkung in ah man nei mahmah. Hi in ah tua thukham singkung a puak tak uhte, a pai takte bang ci? Pasian in ah a galte uh zawhsak ding cih limlakna, a khawl takte Topa aw ko kiang hong ciah kik in, na mite kiang hong ciah kik in ci-in ah tua limlakna hi ci thukham 10 singkuang pen. Bang hang hiam cih leh Hormah ah i Israel mite in ah Amalek mite le Kanaan mite do ding a hong pai uh ahi ve. A hang hih mun ah Pasian thukham singkuang pai lo, Moses in ah thu pia lo, khawlsak. Tuate bang guallel uh. Cihnopna Pasian thukham singkuangte, Moses thupiakna cihte pen Pasian kiang pana ngahna om lo in ah, tua hi ciang thukham 10 puakna cihte zong pen Pasian in ah pai un ci-a ama thupiakna bangbang zuihna tung pana pen tua thukham 10 singkuang in ah gualzawhna pia i pan ahi ve maw? Bang zah ta thukham 10 singkuang i puak hang, ama thu Pasian i cih lo ah i puak maimai leh ahi na, Pasian pa lopi ah tua thukham a hawmpi ah i kei leh a bungpi ah i tuah langlang hang ah pen gualzawhna ngah dih lo. Cihnopna Pasian kiang pana hong pai ding in ah tua thukham pai vo ahi na, na galte no lute tua puak vo pai vo ci-a Pasian i sawlna banga manna hi ci. I sang siam dia. Hi na thukham singkuang in ah bangmah a sem thei lo hang, Pasian in ah thupiakte pai ding, gualzo ding. Thupiak lopi ah thukham 10 singkuang kipuak hang gualzo tuan lo. I tel siam dia mate, tua pen thukham 10 a deihna. Ok. Jordan gun kantan nadingin ah kiginkholhna Topa in ah Joshua a lian 4 neu 5na sung en le hang ahi na, zing ciangin ah Pasian in ah note lakah na lamdang hong sem ding ahih manin ah nomau mahmah kisian suahtawm un ci. Tua hi takte hih Jordan gun kan nadingin ah kisian suahtawmna bang hang kisam ahi tam? U Lianpi, bang hang kisian suahna kisam ahi tam? Jordan gun kan nadingin ah a thukham 10 singkuang pua le ngah lel lo maw, bang kisian suah kul se a? Tomin gen leng thukham 10 pen Pasian dena, Sia Kim Pu gen dan mahmah de. Pasian ompihna hi na, tua ciang thukham 10 pa kei le zong, a deih hun hun a kan theih cihna hi maw. Jordan gun a kantanna thukham 10 a pana pen Pasian kantanpihna hi na, Pasian tawh kikhawl ding ciang, Pasian tawh i kikhawl ding cianga zong pen i kisian suah mahmah kul maw. Tua hi na sanggam Muslim te khawng hi na a sarau cihna mah de, a thunget ding sim uh a kisian suah den uh pen kei bang tua kong sang Pasian tawh kimu ding tak cianga tawm i sian kul hi cih keima muhna dan hi. Ok. Hi na kisian suahna pen thupi mahmah, Thuhilhkikna a lian 23 a neu 14na sung bang ci hiam cih leh, Pasian a kisian suah ding cih tak ciangin ah i mawhna Pasian eite kiang hong om theih nading, Pasian pen mawh nei mite tawh om thei lo ahih cianga, tua manin ah kisian suahna kisam, kiginkholhna kisam e. Tua ahih cianga ei zong biakinn khawng i pai ding takte ahi na, Pasian hih biakinn siangtho sung hong om theih nadinga i siantho lohna khempeuh Pasian kiangah ahi na, mawhna thu mah i paihkhiat, i kisian suah ding kisam ei guai. Tua pen hih takah kimu thei. Bang hiam cih leh mawhna om tak ciangin ah Pasian omkhawm thei lo. Na giah phual vua bang ci, mawhna khat om leh paikhia un. Note tawh kong om theih nading hi. Note a kiang pan ka paikhia loh nadingin ah na mawhnate uh siansuah masa un ci-in ah Pasian in ah giah phual ah sianthona bawlsak pahpah e. Tua hi ciangah sianthona lo tawh Pasian maipha kimu lo ahi na. Mawhna bangpi tawh Pasian maipha kimu lo, Pasian hong ompih thei lo. Ei utbah gamta Pasian hong ompih ding cih i ngah tuan dia, ngah tuan lo ding. Tua hi ciangah mawh bangpi na Pasian hong ompih thei lo. Tua hi takte i mawhna pen bangci siangsak ma ding, kisiansuah masa ding. Tua hi na i galte hong zawhpih nading le Pasian eite laizang hong om theih nading mate. Tua pen kisiansuahna thupitna ci ni. Tua le thukham singkuang sungah guai bang van teng om a leh, hi takah i Monday ni zawh nadingin ah, U Hang nang nong gensak dia. Thukham sawm singkuang sungah i a lemsuak le tua sunga a om teng deihna tawh nong gensuak thei pah dia. Khatna thukham sawm tuang pek maw. Tua khit tak ciangin ah Aaron ciangkhut a sel pen maw. Tua khit tak ciangin ah mana maw. A sunga teng, a sunga te deihna teng nong gensak thei dia. Bang hang tua thukham sawm singkuang sunga thukham sawm kigelhna om, bang hang Aaron ciangkhut om, bang hang mana om? Gen thei pak kei mai ngai. A gen nuam i omna guai, a kiging khawng i omna. Sia Thang Khen an a kiging na. Lesson a kiging vilvel i omna guai. Hong telsiam ngei bang hiam cih leh nasepna gam vivel kei bang kal khat lesson ka makaih ding nak leh a tawm pen ni thum ni li kiging khol lo a makaih nuam lo. Hi na, deihtak a study leng bek nuam ahih ciangin maw. Hi na, a thei lo ci lo zong na study kei leng pen kimangngilh thei ciangin maw. Ok, guai kua study lesson. I siate la om vat kei ven tuni Sia Daniel mun na thu gen hi cin. Sia Mang Pu nang na kiging na. Ok, Sia Mang Pu. I a deihna pa, a specific danin a kitel cian zaw deuh in a gentehna, i suang tua thukham sawm gelhna, tua a kiatna suang om cio, tua khatna. Tua ciang a nihna, Aaron ciangkhut, a thumna, mana. Hih teng thum i deihna bang ahi tam? Lesson in a gen tam bel thei lo. Mana lian bang bel i tua nung paikhiatna i sin lai a mare. Pasian in a Seder gamah an a pian theih lohna ci ni maw. Amaute provide ngiat, sik ngiat cih a phawk kik den nading uh maw. Tua dan mah Aaron ciangkhut in zong Egypt gam panin a hotkhiatna tua a phawk kik den nading uh, hihte a muhsim uh a maw. A phawk kik den nading uh tua dan khat. Ok, hi na i vekpi a man ve hin maw. Hi takah ken i case study na le i lesson tungtawn hong gen ning in a, thukham tua table pen in a, tua thukham atna pen in a, Pasian zia le tong kilatna ahi na. Thukham sawm pen Pasian zia le tong bang hiam cih theih nading ahi na. Tua pen Pasian ompihna khatna, Pasian i ompihna cimlih, ompihna cihna limla hi ci. A nihna, Aaron ciangkhut pen i cih mah bangin a, Pasian in a, a mi ding, a makai ding Israel mite lakah a makai ding hi kei ta leh, tu hun a ding a Pasian in a God chosen for a leader. Pasian in a, a mi ding in a a makai ding khat ta teel hi cih limlahna hi ci. Bang hang cih leh, Aaron a teel lai in a bang hang ama ciang pak a leh, ka makai keima teel hi a cih a theih nading ahi ve. Tua hi ciangin i pawlpi sungah zong Pasian in a, hih dan a mana tua thukham sawm singkuang sungah Aaron ciangkhut omna pen Pasian in a, a tuam vilvel in a, a makai ding pen mi teel ngiat hi cih tua Aaron ciangkhut in hong kilangsak hi ci. Kitelsiam mate. Bang hang cih leh Aaron a kiteel lai-a pen a haza pawlkhat om e. Ahi na, Pharaoh mite in zong, ahi, man kei, ahi na, tua dan a kichallenge a hong om ahi ve. Tua ciang Pasian bang ci, zan khat thu Aaron ciangkhut pen hong sel in hong pak ziau e. Hih ka teelpa hi. Tua ciang hih Aaron ciangkhut in a, ka teel mi, ahi na, hih Pasian thuzuihna sungah zong, hih na makai ding ka teelpa hi ci a Pasian in a, i makai ding hong teelsak hi cih tua Aaron ciangkhut panin a kimu thei hi. A thumna mana pen vantung an hi a, ahi na, Israel mite in a gam sungah om lai in a vantung pan tua mana an pen kipia hi. Tua leh tu in a tua mana an pen guai ei a ding in a, tu hun a ding kua ahi tam, bang ahi tam? Lai Siangtho hi lo dia mate, Pasian kammal. Topa Jesu in a kei, ahi na, van pan a an takpi, tua na pu na pate uh nek a bei thei pah, a gilkial kik pahpah manate ka hi kei a, vantung pan hong pai, ahi na, tua an tak ka hi ci-in a Topa Jesu in a na gen kik e. Tua hi tak ciang i nuntakna sungah Pasian na makatna tua thukham sawm singkuang pen i neihna pen Pasian ompihna i lahna hi. A nihna, Pasian in a i siate i makai ding hong teelsak, Aaron a teel mah bangin a i church pastor te, ahi na, tuate eite makai dingin a Pasian in a pawlpi khat a khat tang teelsak hi. A thumna mana, i nuntakna in a Pasian kammal tawh hi. Halleluiah. Tua teng pen a kitonkhawm den hi cih tua thukham sawm singkuang sungah omna a deihna teng ci ni maw. Ok, tua pen Sunday ni a guai, tua teng ci zatzat ni in a, Monday ni a paisuk zatzat ni in a, a nungta Topa Topa lamdang nate, ahih kei leh a nungta Pasian bawlna lamdangte ci mai ni maw. Inah i lesson inah a nungta Topa lamdang nate ci inah, kei bang tawmkhat tel haksa hi inah, a nungta Pasian bawlna lamdangte ci zaw ni maw. Inah Jordan kantan lai inah thukham singkuang a pua siampite mipi mai-ah guai pai masa se hi. Mipi mai le siampite pi bangzah kihal ci sese le, nungah Pacin inah thum tawh kisai pen deihtak ang gen inah, tun thum mah pai inah, thum bek maw ahih kei leh bangzah maw khat lesson sim in om dia. Mipite le siampite kihalna zah tonkhawm pah ngaingai uh maw ahih kei leh bangzah kihalsak se hi a, Lai Siangtho sung inah. Nunggual lam pawl guai. Pa Sike. Bang e. Pi 3000 ci lo ia. Pi 3000. Lesson sim i omna guai. Joshua a lian 4na 3na sung na sim le uh cin, siampite le a nungah a zui ding mite bang ci, pi 3000 kihal se ding hi ci zen ei guai. Tua deihna bel kan beh nawn ken zong i lesson ka kanna ciang hong gen nawn kei uh inah. Hi takah Pasian a thum mah na zang ve maw taw. Khat vei lamdang, a thum ahih leh zong pi 3000 ci dan ahi, 300 ci dan pen na zang mahmah se. Gideon hun lai zong mi 300 tel in ci dan kipan thum pen Pasian i nambat i cih mah bang inah. Ok, takah pi 3000 kihal ding, siampite masa ding. Hi takah i theih ding inah, i siate, i siampite inah mipite mai-ah a nawk ding, a nawk masa ding, a makai dingte cih pen hih munah kila thei mate. Tua khat i Israel mite hun lai inah. Ok, siampite inah Jordan gun a khe uh tawh guai, a sik uh teh bang ci a leh siampite inah? Ha? Leikeu. Lamdang i sana le guai. Hih munah makaite zong a kipat ngam ding uh, a hansan ngam ding uh thupi na sa uh na. Siampite lau khengkhang ding na, Pasian bang, kamsang nu bang ci hiam ci le maw, i ta, a lungluthui mahmah khat ah. A kantan masiah uh, siampite inah tui a sungah a sik masiah. Tui na sik uh leng tua ci ding, tua ci ding hi ci a vekpi a bangmah piang ding gen khol lo. Tui sik un ci bek gen hi ci e. Khatvei teh Pasian in a piang ding khempeuh hong gen khol lo e. A kisam ciang tua hih phot ei lam pana tua hong cih pen mang limlim ding, tua i manna tungtawn man pen na sem pan hi zen Pasian a pen. I telsiamna. Tua ciang takah siampite le bang ci. Tui a sik masiah leikeu lo. Tui a sik le bang ci. Kawm dan ahi a, i kawm muh dan ahi na. Tui a luang pen hong kikhen hi ziau ta. Nak lamdang hi ven. Hi takah siampite pen thupi mahmah. Siampite inah a hangsan ding uh inah, Pasian nasepna ding khat peuh pai zong inah a sep ngam ding uh, a makaih ngam ding uh, a masak ngam ding uh pen hi takah siampite inah mawhpuak nei hi cih khat i siate lam pan inah khat i kihawmsawn nuam hang inah. Tua khit tak ciang inah siampite inah tui a kan khit ma dong uh. Siampite pen mipi khempeuh inah a bang ci, gun hong kankan, Jordan gun hong kankan ahi ve. A vekpi a kan siang masiah siampite a laizangah ding tiuteu zen uh ei guai. Hih munah makaite thupit zia, i mipite ading a na a sep zia uh na ci uh na. Kei lau ing e, kei taikhia ni dente, mipi teng taikhia le ei teng tu in taikhante kici ngel ding ahi ve maw? Upna neu le hang. Bang hang tua cik mah theih ngei lo khat gun hong kikhenkhia cih pen kua si nuam ding na ci uh na. Tua ciang hih munah pen makaite thupit mahmahna. Makaite inah mipite ading khual mahmah ahi na. Mipite paikhiat a kheng masiah pen Jordan gun sungah amau pen ding tiuteu hi mawk ahi ve. I siate a pahtak huai zia maw? Tua pen siate i dinmun hi. Ok. Topa na lamdang a bawl theihna dingin ah ei le ei kisiansuah dingin ah i gen pen i hong lipit kik in ah i siansuah kul hi ci. Jeremiah a lian 32 a neu 17. Guai hehpihna tawh tua nong simsak uh dia khat in ah. Jeremiah a lian 32 a neu 17na sungah Pasian i nasepna lamdangte khat en dih ni. Hi takah a nungta Pasian nasepna lamdangte ci te maw? Pasian bang ciang sem thei hiam? Ama dingin ah nasep pen haksa lua maw, ahih kei leh bang dan ciang man bang ciang sem thei hiam ci. Jeremiah a lian 32 a neu 17. Topa Pasian, nangma vangpi le na khut tawh vantung le leitung na bawl khin zo hi. Nang adingin a haksa lua khat beek om lo hi. Ana guai. Pasian adingin a haksa lua na khat beek om lo hi zen ei guai. Hi takah Pasian nasepna lamdangte cihna sungah Pasian adingin haksa khat beek om lo. Tui nangawn a khawlsak thei pa. Hi na, sangnaupangte kiangah gen, na ka gen theih zel pen. Hih tengah tui en mitphial siamte in ah, gen leu pen mitphial siamte in ah ahi ciang vua pen. Hih tengah tui pen amau mawk beisak thei lo. A mitphial siamna uh tawh hong khem a, hong khemna uh tawh a om lo bek a, a muhna bek uh hi ve. A hang Pasian a pen bang ci, hih tuithawl a hawm hi ci leh hih takah a omsa pen a hawm hi ziau. Hih vokpi hi ci leh vokpi a suak hi ziau. I telsiam na. Pasian a pau pen a man hi ziauziau, nial thei lo. Ei muhna pen Pasian hih tuithawl mu hi ve maw. Ken vokpi ci leng pen a vokpi a na mu hi ziau, a vokpi a suak hi ziau. Cin maw Pasian a dia pen na khat bek haksa khat om lo. A cih bangbang man ci nopna hi, a piang hi ziau. Tua ciangah Pasian pen muanlah loh ding maw. Inah ama cih bangbang na khempeuh a piang hi ziau. Tua cianginah Pasian a din bang ci, na khat bek haksa lua om lo hi. Tua cianginah na thungetna hong kidawng kei na ci hiam? Hih takah bang ci hiam cih leh, na thungetna hong kidawng kei na cih leh bang ci, na sep ding, na pai nading mun om lai hi. Pasian inah bang ci, na pai leh dena Jordan gunah siampite in a keng a ngakte tui a kikhen mah banginah nang lam paninah na pai leh Topa in ama sep ding pen hong sem thei pan hi ci. Kamsang nu in bang ci hiam cih leh, mihingte i sepna le Pasian i sepna om lo inah Pasian bangmah sem ngei lo hi ci. Ama lam pan hong sep theih nading a pen en zong ama cih ei lam pan i sep kul. Tua pen a kigawm a tonkhawm den kei maw. Mani sina le pu jai ke. Sabbath off day ngah nuam napi cin, ngen ngen napi cin Pasian hong sem o ci din, Pasian semsak kila zong kei le cin na mu dia. Mu het lo ding hi ve maw. Ei lam pan zong i sep kul. Tua pen Pasian i nasepna khat hi ci. Ok guai, tua Monday ni ah i khin vavat ni inah a gen nuam i om dia, Monday ni tawh kisai ah i nai cing dik tai tak cianginah kup ben a phawm dia Monday ni tawh kisai. Siampite thupit nai zonginah a ke Jordan gun kantanna sungah lamdang i saknate. I nuntakna sungah tua Jordan gun na kantanna nang a dingah om nai na, na Jordan gun bang khawng ai tam? Om na pumung nangah gen ni om dia. Ken hih i lesson panin a ka thangahna pen bang hiam cih leh, a nungta Pasian in na lamdangte cihna tawh kisai a maw. In paragraph thumna ah, pasian dang namdangte i pasian tawh kilamdang inah, ei i Pasian inah a nungta le na lamdang a bawl Pasian hi inah, ama nungzuite inah cik cianginah amau tanginah aman hong sepsak theih ding hiam cih a kilamen ngam na lamdang a sem Pasian hi ci. Tua thangah ing. In pasian dang a om hanginah ei Pasian pen a thu um mite in Pasian hong sepsak ding hi ci a kilamen ngam zong a sem thei ngiat Pasian ahihna tua mun kei bang thangah mahmah ing e. A dang lua dia guai a gen nuam. I tua i lesson inah Pasian nasep lamdangte cinah i kam ngah bang le pen Topa khut hi ci dan khat hi mate. Pasian khut hi cih theih nading cinah hih Jordan gun i cih ziauziaute gun cih ciang ol tua e hang. A pathui dana i kan cianga pen zaituak veve maw. Inah tai 223 bang zai hi ci ai ve. A kemai le pen 360 bang hi inah. Tua pen mihonpi in a kan cih pen a lamdang mahmah. Ei Meitei gunte, Irrawaddy gunte tawh tua banga tehkak ziau dih lo. Tua hun pen amau spring time cinah vuk teng a tui laitak hi inah, tua vuk teng tui ahih cianga nidang sangah tui tamzaw ci maw. Inah tua pen hih pen Topa khut hi cih a muh ngiat nading a lamdang mahmah. A tua San Tuipi i cih sang zong thuneu zaw lo cina maw. Hua pen tuipi hi na pen gun ahi cia maw. Ahi hangah tua sangah thuneu zaw lo, Topa vangliatna lamdang mahmah hi ci lesson siapi ten tua dan a cinah tua pen hih pen Topa khut hi cih a kilat nading, tua hi ciangah Pasian vangliatna, tua Jordan gun a kantanpih Pasian pen tunin zong eite Pasian hi cih maw. I haksatna teng kantanpih zo lo ding hi. Amen. Ok guai, hih takah Tuesday ni a pai ni inah na phawk nadingun bang phawk nading ahi tam? Bang phawk nading tam guai, na phawk nadingun ci ahi takteh Tuesday ni ah siampite inah a dinna mun pan vua guai bang la uh a leh suang bangzah la? Ha? Ok. Minam 12te sung pan a inah mi a makai kitel inah tua siampite kiang pan inah suang na la ding vua koite koih ding? Na giah phual vua na koih ding uh hi. Bang a na siampite i omna mun tektek pan lasak sia i tam? Deihna khat nei ven tawh guai, a gen om i om dia. Sia Len Tawng. Bang siampite omna mun pan lasak sia, a dang pan a kila thei lo maw. A hi zahta tui kang gega suang hi zahta tam a. A siampite kiang pan bang lak tektek kul sia hi a. Hang khat om hi dei ve maw hi tengah. Gen om dia guai, a hang khat om di vaw hi tengah. Siama Lunbawi, a hang khat om di vaw. A hang khat om ding mate hang. U Lianpi nang e. Nang i um maw ahi zongin na thei ahi zongin hong gen thei dia. Dena siampite pen a laizang lian a ding ci ven mate. Tua in tua a laizang lian a suang tumte hi le pen kila mawkmawk thei lo maw. Hin siapan dena kilometer 300 le ci ahi a. 300 val hi na ngaihsun le cin siampite le mipite pen pi 3000 kihal ci ve maw. Hin i biakinn pen hih pana hih pulpit dong pen pi 60 ahi ve. Tua hi na pi 3000, kilometer 300 val cih pen hih pana Penang tan khawng in a gal bang kimu vet lo ding maw. Cihnopna tua tenga suang pen hi leh supernatural cihna mate, mihing tha tawh mate, a nawl a paina lak theih ziau cih dan nam hi lo in ah, hih tengate la ngiat dingin tua ciangah a giah phuat va koih ding tua teng pen Pasian in ah amah a khang a khanga hong pai ding ciah Pasian in ah a ta om, a nu le a pate ompih hi ci a theih nading uh a mate. Hih lam khat pan gen leng ei khang dongah ei nangawn in ah, aw, Israel mite pen Pasian in ah hih banga ompih ngei hi. A kikantan thei lo ding na khat, mihing ngeina tawh a kikantan thei lo ding pen Pasian kantanpih hi ci i phawk kik nadingah a thulu in ah phawk ka cih dan mah tua suangtumte kila hi in ah, tua dena siapa cih dan mah in ah mate, mihing ngeina tawh a kikantan thei lo ding i nuntakna tampi i kantan theih nading mate, tua Pasian nei dena sia hang e cih dan mah in ah tua Pasian in ah hong sepsak thei hi. Israel mite zong sepsak thei maw, tua hi in ah ei zong hong sepsak thei ding hi. Tua pen bang tetti om hiam cih leh tua suangte in ah tetti om hi cih a giah phual uh ah maw, tua i ngetna, tua kei muh dan le kei theih dan ci ni. Ok, taka suang siampite kiang pana la sese cihna in ah bang ci hiam leh study na sung in ah Pasian kammal ahih kei leh Pasian thute pen siampite kiang panin ah tawh ding ahi na, Pasian kiang pan a luang, tua siampite kiang pan hong luang, i siate kiang pan a hong luang thuman te hi ding. Tua khat pen kila thei ci maw. Tua khit tak ciangin ah tua suang pen guai a la bek hi lo in ah siampite omna mun ah Moses in ah tua suang mah koihsak ci vaw, bang a deihna hi leuleu tam? Hi takah na thei ngei uh tam maw? En i theih bel suang tawmsak hi ven maw? Ahih tak Moses, Joshua in ah tua siampite dinna tui laizang mah siampite omna mun ah tua suang pen phut ciaptehna ding ah tua pen tu dong om lai hi ci. Lai Siangtho sung in ah tu dong om lai mah tam thei kha in ah, a Lai Siangtho tu dong om lai ci te, tu i gen te tu dong mai cih kul lai takte maw? Tu dong om lai ci tua suang pen siampite dinna mun ah. Tua tawh kisai kua i gen thei dia? Hi in ah tua ken no i ngaihsutna zong om in cin, kei ngaihsutna bang om hiam cih leh tua suang i cih mah bang in ah tua suang in ah a deihna in ah suang tum ci a suang i gen nak leh Jesu lim kawk mawte na makhat a i phawk ding. Tua hi tak ciangin ah siampite hi ta leh mipite hi ta leh giahphual a mun ah Jesu pen ei a ding ah i foundation, Jesu tawh omkhawm den ding, Jesu kiang pan ah hong pai ahi na thu le late ei a ding ah i bang a i ompihna, i giahphual hi ta leh i dinna mun ah Jesu tawh dingkhawm omkhawm den ding cih tua ken i hih suang tungtawn in a guai thang la thei ngei. A dang i gen om om lai dia. Hih suang tawh kisai sungah siampite mah zong pen suang ahi na, amah omna mun ah suang mah kiciang veve. Tua in ah Jesu pen siampite a ding zong Jesu pen amau a ding ah foundation a kingakna piu hi ding. Ahi na, Jesu kiang pan hi den kei ding. Ei mipite a ding zong bang ci giahphual ah Jesu tua suang pen ahi na ei tawh omkhawmsak den kei ding. Tua pen bang hangin a khawmsak leuleu le guai? Tua suang a khawmsak na a hang a deihna tu na gen ta dih ni. Ha, Pacin, bang hang khawmsak ahi a? Tu in sanga Pasian thu kikup dan kikum dih ni lawm. Gen ziahziah sin aw. A hang in a mate i cih mah bangin ah na tate un hong dot tak ciangin a bang ci, Jordan gun na kan lai vua Topa hong sepsak na lamdangte na tate tung vua na gen ding uh ahi na, a phawk nading uh ahi hi. A tate na phawk nading uh tua dingin ah suang pen na tawmsak. Tua pen bang ci, a kipat va tawmna Topa in hong ompih ahi na, Topa bek in hih teng kantanpih, Topa bek hi ci-a i theih nading. Ok, hih Jordan gun kantan a Pasian vanglian mah cih mi khempeuh a theih nading le Pasian a zahtak theih nading uh ahi hi. Tua pen Lai Siangtho sung tungtawn maw? Ok, tua le guai ei a ding inah Sabbath ni pen bang hang inah Pasian inah Sabbath ni a siangtho a zat ding na phawk un, na phawk nading uh bang phawk nading hi a Sabbath ni zatna? A kipumkhop maimai maw Sabbath ni pen? Nong gen thei uh dia guai. Hih pen Lai Siangtho i a tamzaw inah kisin kha ding ci-in Lai Siangtho a sangkahte ci deuh ni inah. Hih Sabbath ni pen guai i phawkna a deihna hang bang ahi, Sabbath ni bang hang Pasian kikhawmsak sese a, bang phawk nading ahi a? Ok, khat ngah ta guai. A phiman khat ngah ta. Sabbath ni pen hong piangsakpa i phawk nading, Piancilna a lian 2 a neu 2na pan 3na sungah en lehang, Pasian inah nasepna panin a bangci man inah amah ni sagih ni-ah tawlnga hi. Hong piangsakpa i phawk nading, pakhatna piangsakpa phawkna. Ok, a nihna guai bang hi ding? Sabbath ni i phawkna pen bang hang ahi a? Sabbath ni i zat zelna i mangngilh loh nading a hang bang ahi a? Nong gensak thei uh dia guai. Ok, Sabbath ni a phawkna ding a nihna inah bangci, Sabbath is a sign of redemption. Ahi na, Pasian pen eite hong tankhia pa hi. Israel mite hun lai inah mawhna saltanna sung pan a tankhia pa, tuhun ei a ding inah mawhna sung pan ahi na, Satan kol sung pan hong tankhia pa, Jesu sisan ahi na, Jesu eite hong tankhia pa hi. Pasian hong honkhia pa hi. Tua man inah bangci, Thuhilhkikna a lian 5 neu 15na sungah, note inah Sabbath ni na siangthosak ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Egypt gam pan inah saltanna pan hong honkhia na Pasian uh ka hi hi. Nong phawk nading un ah ka Sabbath ni siangthosak un, ahi na. Tua hi takte Sabbath ni i siangthosak, Sabbath ni i phawkna pen bangci, kei mawhna pan hong tankhia pa hi. Egypt gam pan inah kei saltanna pan hong honkhia pa hi ci. Pasian eite hong tanpa hi ci phawk nading. A thumna, Sabbath pen sanctification. Paikhiatna a lian 31 a neu 13na sungah bangci hiam? Note na siangtho un. Bang hang hiam cih leh note mawhna sung pan hong kaikhia a, note hong siangthosak pa pen inah kei Pasian ka hi hi. Kuamah dang hi lo hi. Tua hi tak ciang inah Pasian Sabbath ni i siangthosakna hih dang inah i phawkna pen hong siangthosak pa i phawk nading hi ci tua. A khatna hong piangsak pa, a nihna ahi na, hong tankhia pa, a thumna hong siangthosak pa. Hih teng thum hang inah Sabbath ni pen a phawk a zang hi hang ci tuni inah guai kihanthawn nuam hang ei. Inah ei dai mahmah ta i ciangah i venga a gamlumte kitel ta cihna hi ve maw. Tua i ciangah Pasian i tuni i biak pen a pen hong naksan mahmah ding hi guai. Pasian i zahtakna tua i bang i gamdaihna pen Pasian a lungkim ngaungau ding hi. Pasian tuuno gawh lai inah bangci, tua Egypt gam pan a paikhiat lai vua guai, amah a phawk nading vua bang hi aw le tua Paisan hun lai inah, Paisan pawi ah bang sem aw le Pa Mung. Thei ve ni ta nang. Bang hi a Israel mite in Paisan pawi lai a a phawk nading vua a zat pen uh? Tuuno go inah koi teng a tat? Bangtung ahi na. Tuuno go inah bangci tua bangtung a tat, tua pen a ngeina vua a zat tohtoh ding uh. Pasian inah Israel mite Egypt gam pan a hotkhiat lai inah note hong honkhia pa hing ci a a phawk nading vua tua pen zang to suak uh ci. Tua hi ciah tua ngeinate pen Pasian a phawk nading uh maw. Tua khit ciang inah Tuesday ni ah kum 40 sung khualzinna pen bangci, Pasian thupiaknate bangci, zui maw zui lo cih Pasian inah a theih nading inah Israel mite niamkhiat inah tua bang inah a paisak ahi ci. Guai, haksatna khawng i tuahnate khawng maw, tua hi Malaysia sungah kum 10 sungah i omna sungte khawng zong pen a thu taktak a Pasian inah hihte inah ka thu zui takpi maw, ngit takpi maw, ngit takpi lo. Kawlgam om lai inah Pasian min phat, Pasian um kisam mahmah, Sabbath ni hoih taka man taka tang. Tu inah hih munah hong om takte hihte in kei hong it takpi mah tam maw, sum le pai a deih zaw tam maw ci a, Pasian inah ka thu zui maw zui lo cih na upna hong test na hi ei guai. I telsiam dia. Tua manin hih takah kum 40 sung Israel mite lam a paipih kawikawina pen hihte in ka thu mang maw mang lo, um takpi maw um takpi lo. Tua munah kitel le haksatna hun sungah. Tua hi ciangah tu hunah zong ei a dia pen bang i test na pen kum 10 sung i omna pen a dang tampi lo, ei pen vangam lam i nih ciangah hihte koi mun koi mun om ta leh ka Sabbath ni a siangthosak nuam uh hiam, ka thupiak a zui hiam ci a Pasian in na upna hong test na hi ve pacin. Ahi na. Tua ciang pen kineu ngaihsut lo ding. Ei Malaysia om mawkmawk mah hi lo. Inn pen vangam hi den le, vangam hi den. Tua ciang gam thumnate na lungsim va koih den kei vo guai. Gam thumnate lungsim va koih den kei vo. I inn pen vantung hi, i sawm ding. I gamlina ding vantung hi. Tua mun tawh ngaihsun den kei leng leitung pen maw, kuamah en nading zong om lo, kuamah heh hazat nading zong om lo. Kiphatsak nading zong om lo pah lel. Na hihna bangmah tawh lungkimna leitung suak thei ding hi. Tua na ngaihsut masiah bel mi eng den kei ding, USA lengte kuate thaudau paisia ina, mi khat lawhcing le tuate banga le kei hi den kei. Vantung tawh na teh det kei leh leitungah kuamah zong eng tuan kei ni teh. Ama khan tua pen kei nuntakna pan hi. I et lohna pen hazatna bang kei, i neih loh man hi tuan kei. Pasian nei vantungah tua inn in ah hong ngak cih tel hi ciah tua lungmuanna hong pia den kei e. Tua hi i upna. Ok guai. In ah Wednesday ni a pai nei. Mangngilh pahpah. Na, i mangngilh pahpah theihna. Pastor pakhat zong kikhawm ding a pai a zi tawh kinawh lawt a. A metman pen hiah tungah hiah hi ci koih. A lawmnu kiangah koi ka metman ci. A lawmnu in ah zuzen te lawmlawm nang zong mataw na mangngilh den kei na metman na tal om ve le ci le. Aw mataw ci in ah bulh kik dan ahi ve. In ah khatvei te mihingte na kimangngilh pahpah thei. Tua hi ciah Pasian zong bang ci. A mangngilh pahpah thei manin ah na mangngilh pahpah loh nading in ah bang ci. Hi takah i phawk nading. Pasian in ah thu khat hong pia hi ve maw. Tua hi tak ciangin ah ei mihingte pen a mangngilh pahpah thei. I lungsim pen bang ci hiam cih scientist ten a gen tak ciangin ah mawhna hong tam semsem tak ciangin ah i khuak in ah thu ngaihsut theihna pen i memory pen kiam tektek bangmah ciamteh thei nawn lo. Adam hun lai-a te Joseph hun mah ciangciang bang ci hiam cih leh kamsangnu in ah tua lai-a thukham sawm a kisap lohna hang pen bang ci. A khuak uh mawhna tawm lai ciang a khuak un ah bangmah gelh kul lo a lungsim sung vuah ciamteh mang thei ziauziau. Tua hangin ah thukham sawm pen at kisam lo. A hang mawhna hong tam takte Egypt sal a hong tan tak uh te bang ci. Pasian thukham khempeuh hong mang lo hi ciah thukham sawm at kik hun ta. Ahi na, tua hi ciah mawhna tam semsem ei hun ah bangzah ta at kik hun ding na ci uh na. A hang tua hong atna i lungsim tawngah ahi na, i lungtang tungah Topa in ah tua thukham sawm pen hong atsak. Ok guai. Hi takah Israel mite zong pen up and down, up and down hi den kei ve. Haksat hunte bang ci. Pasian kiang Topa nang kiang pai kik ve mawh nang maisak ve maw kileh kik nung ahi na pacin. Sum tawm khat nei kei le gelh ve mite kiang leitawi ngah nawn lo hi cianga Topa bang ci ding ahi na. Leitawi ngah lai ei leitat theih laite en bang Pasian kisam lo ahi na. Tua hi ve Israel mite zong a nopsak uh teh Pasian phawk nawn lo. Gal a lelh ciang vua ahih kei leh nek diam loh ciangah Topa mawhna kisik den kei. Amau a buaina pen bang ci hiam cih leh Baal milim bia den kei. Baal milim le Asherah ci-in ah amau pasian dang tua dan a Pasian taisan in ah milim dang biaksan den kei. Tua pen Pasian in ah deih lo hi ciah bang ci. Note in ah ka nasepsate mangngilh pahpah na hi uh in ah kei hong taisan hi uh teh ci e. Tua hi ciah Pasian i taisat pahpahna a beisa a a hong sepsaknate i phawk nawn loh i mangngilh pahpahna hanga Pasian muanglah a taisan zel hi ve. Na ci uh na nu don. Na ci na leh. Pasian in ah nidang a hong sepsaksate phawk lecin pen Pasian it lawm lo ding hi ci. Tuna mihing khat zong pen tuna Pa Mung ka muhdahna pen nidang a hong sepsaksa kei tung a hoihnate pen mangngilh ngaihsun nawn lo kei ciangah tua a siatna pen ken a siatna bek mu e. Tua ciangah amah ken phawk nawn lo. Amah hoihna ken phawksak nawn lo. Tua ciangah Pasian hong sepsaknate pen i mangngilh loh ding pen thupi mahmah hi. I mangngilh ni ni pen amah itna a kiam semsem ni. Amah tawh i kizopna, a itna i muanna a kiam semsem ni. Tua tak ciangin ah Pasian pen i mangngilh het loh ding. Thukhente a lian 8 a neu 34na sungah bang ci hiam cih leh, Gideon zong amah galkap buai ve maw. Tua khit takte bang ci, amah hong si. A mite in ah, Israel mite in ah Pasian hong mangngilh leuleu, Baal milim hong bia uh. Guai, khatvei te i siate khawng om loh takte ahi na, i makaite om loh takte i ut bah kigamta thei pahpah, Pasian kimangngilh pahpah, hong makaite tungah kingak kha pahpah hi hang. Hi takah Ellen G. White i theih sasa ci ni in ah, Ellen G. White laina sungah Pasian i hong sepsak, a beisa hong sepsaknate na mangngilh kei nak leh mailamah bang ci, lungkham nading bangmah na nei kei ding hi. Pasian hong sepsaksate mangngilh hi ciah mailamah lungkham den kei. Tun haksatna tuak, ahi na, sum le pai kisam. Nidangah Pasian hong sepsaksate i lungsim a phawk nawn lo hi ciangah koi kiang pan hong pai mawk ding, ahi na. Muanglah, lungkham pahpah. Tua hi tak ciangin ah Pasian i muanlah kei nak a, a beisa ama hong sepsaknate na mangngilh kei nak leh mailam ding bangmah lungkham ding om kilkel lo hi. Bang hang Israel mite lungkham a Pasian muanglah zel uh? Ahi na, a beisa Pasian ompihna tuate mangngilh kha zel uh, tua hang hi ci. Tua ahih manin ah Sabbath ni hi in ah biakinn ah i pai zelzelna pen hong piangsakpa i phawkna, ahi na, tua dingin ah biakinn ah kiom hi. Tua hi kei leh bang ci, inn ah kha khat sung khawng guai, lockdown sungin ah kuate in ah Sabbath mangngilh na hi vong ci leng pawlkhat in bel mangngilh vet keng ci ding na hi ve maw. Ahi hang bel a mangngilh om ding. Tuna Happy Sabbath pen kalsial khat vei ta khak kai ve. Pawlkhat in na sem buai kei uh ahih ciangin, ui, gen kei lecin Happy Sabbath ken thei vet lo. Sabbath a tung ta maw? Ahi na, pawlkhat in ah lah mangngilh uh e. Tua hi ciah biakinn i paipaina pen Sabbath ni hi ciah Pasian i mangngilh loh nading hi zen ei guai. Hih ni Sabbath ni hi ciah Pasian i mangngilh loh nading. Tua hi kei leh inn ah pongman kha khat sung khawng Sabbath ni tawh ni lo tawh a ngeina dan in ah om sin vua. A sawt lo a Sabbath ni pen kimangngilh ding hi. Tua hi tak ciangin ah hih biakinn ah na tun pahpahna pen Pasian Sabbath ni na phawk nading hi cih maw, a thakin ah tua kithapi kik nuam hang ei guai. Ok. Thursday ni a pai nei guai, i nai zong ong cing tai tak ciangin ah. Dena Wednesday ni a i etna khat om lai ni in ah, nekkhawm bawlnate zong guai. Bang hang bawl hiam cih leh Jesu ong sihnate, ong thuaknate mangngilh pahpah i hih manin ah bangci Topa Jesu in ah, kei nong phawk nading un ah hih ka ci ka sa pen bangci, ka sisante na deh na dawn un. Tua hi takte nekkhawm a kibawl takte kimawk bawl hi lo. Ciamnuih dan a in ah, a ngeina dan ah ka kuata cin tak ciang a mi kikaikhawm ngeingai ding in ah, tua sapit tui tawmcik ciam kha ding. Tua dan tawh lunggim khawng i om lai na guai. Ciamnuih hi dih het lo, ciamnuih hi dih het lo. Hih pen serious mahmah in ah Jesu ong thuaknate na phawk kikkik nading. Nidang a tuma kum 2000 lai Jesu singlamteh tungah nang le kei tang ni a sisan ong buaknate, a sate a kibalnennate na phawk nading a khomun nekna kibawl ahi ve. Tua ciang tua pen i tate khawng i hilh kei leh i tate in ah tui kiphum in ah bangmah thu zong telcian lo, ne suk maimai in ah tua bang tawh bawl ding lo hi guai. I tate in zong a theih kul hi. Hih pen Jesu tu nidang le nang le kei ong si hi. Tua pen i phawksak den, i gen den kei ding. Tua manin ah Paul in ah bangci, na phawk nading un ah tua na ne un ci in ah Korin sungah ong gen kik maw. Thursday ni ah Jordan gun gal ah guai. Tu-in ah Jordan gun gal a tung hi ta hang ei. Jordan gun a gal lamah a kah ta. Israel mite Jordan gun a kantanna in ah, dena i gen, Pacin ong gen pen mate, kituiphumna limlahna hi ci. Israel mite San Tuipi a kanna pen bangci, kituiphumna limlahna. Tuna dena ei i kituiphum dan suak ve maw. Jesu Lalpa Gumpa sang, leitung tawh kikhen, Jesu tawh thak a nungta khawm. Tua mah bangin amau zong pen tua San Tuipi a kanna pen mawhna panin ah a paikhiatna uh, Pasian tawh pumkhat suak a in ah, tua bangin ah a limlakna hi ci. San Tuipi kantanna in ah dena i gen mah bangin ah saltanna pan suahtakna hi a, San Tuipi, eite in zong i San Tuipi a in ah tua mawhna limcing i kantan ding ei in zong nei tek hi hang. Mawhna pan i paikhiat ding kisam tek hi hang ci maw. Ok guai, i a tomin ah tua teng ci ni in ah, no lam panin ah gen beh nop hong om dia. Tua Thursday ni bel Jordan gun kantanna hi in ah tua i cih mah bangin ah Topa Jesu zong Jordan gun na limzat mahmah in ah, amah zong tua Jordan gun ah na kituiphum. Hi in ah hih takah pen eite zong pen i kituiphumna pen mawhna sung panin ah Jesu in ah eite ong tankhia a, amah tawh pumkhat suak a in ah leitung nusia in amah tawh bangci nungta khawm ding cih tua i kituiphumna a deihna maw. Gen beh nop om dia guai. Bang khawng ahi dia. Ei la Sabbath tangti ah i lungnuam tho phau ahih ciang, Sabbath thuzui, thuman zui mi tampi in milim mai-ah kun uh hi ci mawk ahih ciang, tuate lakah eite khawng i pa kha diam? Ok, very good. A phi bel nang nei thei mai tak maw. Ok, a dawng nam i om dia guai. Sabbath ni ei man kisa mahmah, dena ka cih dan ahi na. Sabbath ni man kisa mahmah. Ahi hang Ezekiel sungah i gen mah zel mah bangin ah, na Sabbath ni pian ka kih hi, ka muhdah hi, ka sa hi. Tuni na, na Sabbath ni biak pian na biakinn sungah na omna tawh na lungkim khak leh Topa na lungsim tawngah nang bang hi, nang bang sem. Ahi na, Pasian in na hihna khempeuh hong mu e. Pasian in ah mit a vekpi a guai, CCTV muh ding khawng i lau maimai tawh kibang lo hi maw. Guh le tang pai le nangawn ah, Hebrew a lian 4 neu 40na sungah Pasian in ah mihingte ngaihsutna guh le tang pai le nangawn in ah mihingte ngaihsutna tel hi sinsen hi ci e. Tua hi ciang hi tengah biakinn sung khawngah nang koici om cih pen mi hong gengen kisam lo, mi hong gen lai na khel le hampha, Pasian ni khawng tawm ni teh na gamtatna khempeuh hong khen veve ding. Tua hi ciang biakinn ah nang bang hiam pai, Sabbath ni tang kei, Sabbath ni tang lote bang ahi na, kuamah zong Sabbath ni ngah lopi te, Sabbath zong ngah ngei lopi, kikhawm ngei lopi, en mawhsak nuam e. Nang biakinn sung om pan ah nang Pasian koici phat na hiam? Pasian tua tawh thungkhen ni hi. Tua hi ciangah Sabbath ni ei a bia ta ding a guai, Sabbath ni man takah pai ta ding a milim biakna pen bang ahi tam? Ok, U Lian Tawng nang nong gensak dia. Bang namte ahi tam milim biakna? A kuamah ciat kei a kipan cini khat vei ciang biakinn ah i om pongmawk hangah pen i lungsim pen mundang khawngah zong om thei e. Tua dan nengneng khawng le, i lunghimawh zawk Pasian sangah i lunghimawh zawk a dang tuamtuamte tuate khawng ahi tam maw? Ya, hi ngei guai. A dang i om lai dia. Sabbath ni kikhawm pong, biakinn sungah tung pong, ahi hang na business te, ahi na mi tawh kihonate, tuate buaisak den kei, tuate nei le pen. No, den a na milim biaknate tawh hong pai ta ding. Pasian in ah, a biakinn sungah tung lel Sabbath ni zaza, ni tum khat pan ni tum khat ah kun ngeungau kei, a biakinn sungah tung ngenngan tua pen Pasian in tua dan tawh sang ni leh, nang i gupna ngah sangin ah Israel mite, ahi na, tuate sangin ah a zah tampi na hoih zawk kei uh leh, gupna na ngah kei uh, vantung na gamla ding uh ci Pasian tua e. Tua hi ciang i gamtat hoihnate cihcih tua hi guai. Pasian in i lungsim tawh thungkhen ding, ahi na, Paul in ah, mihingte lungsim ngaihsutna tawh thungkhen ding hi ci e. Biakinn sungah a pumpi om lenlan in ah, i lungsim koi tengah na sem, ahi na. Ditak ka gen, Adventist ahi lo, Charlie Kirk in ah Adventist hi lo hi. Ahi hang Adventist te sangin ah a nungta zaw pa Adventist, nuntakna nei pa hi. Sabbath ni siangthosak, leitung mi khempeuh in, biakna khempeuh in kei hong zui hen, challenge ning. Kal khat sungin ah na phone uh khat vei off un, ahi na, Pasian tawh kizopna nei un, na innkuante tawh hun zang un, tua pen no adingin ah thupha lian pen hi ding hi ci a gen ngiatngiat hi mawk ahi pa, Adventist hi lo hi maw. Tuni-in ah Adventist hihna tawh, Sabbath i tanna tawh i lungkim hiuhiau kha hiam? En bang dan a Sabbath tang, en bang dan a biakinn sungah kikhawm. Tuni kipan Topa in ah hong tel dih tai guai. Kineih theih om lo. Thunget laitak khawng a mi thu ngen khuk den kei, siate mai a om kei, ei nungah phone kizaih tawh, a pau ziahziah tawh phone en hithiat, ka laisai khatvei ka khitui luang ahi ve. Pasian bang hang nang phat na hia? Friday ni nitak a kipan a kisam ahih kei leh message ka khak bangmah leitungah om lo hi. Ka gen nop zawk in ah, khatvei tak ciang a kineih khem Khristian na nak tam lo, Adventist te zong. Kamsang nu Adventist te ni tawp ni takte upna pan a paikhia ding mi tam mi tak om hi ci. Tua lakah i pa khat dahhuai mahmah hi. Biakinn ah kikhawm kizem ngeingai kei, mi muh ding tawmvei sung mi maiteng om lanlan kei. A sungah ei dente phone tok kei. Ka la khat veivei maw, biak kikhawm dah mai ve ka ci hun om hi. Pasian in ah biakinn ah i dim met manman ah, i pawlpi thupha pia het lo ding hi. Tuni-in ah Adventist nuntakna i nei hiam? Sabbath ni i kikhopnate i lungkim maimai kha hiam? Tua pen tuni-in ah khatvei in challenge nuam lai ing. Ok, tua tawh kisai gen nuam om lai dia, Nu Lun nang ah. Den a i gen teng mah hi maw. Sabbath ni kikhawm pong mawk in ah bang, room sungah Paul in bang ci leh, Pasian sang i thupisak zaw khat peuhpeuh ei a dingin ah i milim biakna a sila hi pah hi hang ci e. Tua hi ciangin ah tuni-in ah Pasian bia, Sabbath ni pai, ahi hang Topa tawh kikholh ding sang, midang tawh, leitung nate, na sipuazite tawh, ahi na, Facebook sungah na nik tente, na puan tente tawh, ahi na, na khawn tuamtuam thei kha ngei, na sipuazi teng tawh na buai leh, aw, na biakpiakna Topa in ah, Kain le Abel biakpiakna danin ah hong khensak ding ziau. Tua pen kei kong thukhen hi lo a, Topa in ah, aw, nang bangci biakpiak. Ei bel thu kikhen thei lo guai. Tua takin ah phone uh en kong cici hang, ei pa, ei lo hang tua cing ci ding. Ahih kei leh ka phone ei zong ken Lai Siangtho sim ka hang ci thei nei ve maw. Ken thungkhen lo. Ahi hang i Topa tawh i kizop takpi leh nang bangci nuntak, nang bangte en, tua pen i Topa in ah hong khen hi ci maw. Ok, guai, ken tua teng a khupna hong bawl ni, a gen nuam i om lai dia. Ok, Pa Sik e, minute 1. A mai a ding leng kician zaw vo mate. Dena le sen siapan pen a gina lote kikhawm ziauziau dah le ci khat hi ven maw, a thudan. Kikhawm ziauziau le hi lo in ah. Kikhawm kei le. Hi lo khat vei ciang Pasian bia dingah i pai takpi le Pasian biakinn a pai in ah Pasian i biak ding ciang en tun a i tun ciang ut bah gamta in ah. Tua sangin ah khat vei tua banga ngaihsutna nei lo le in ah mi kuamah nawngkaisak kei hoih zaw lo ding hiam ci zaw e. Lo, ka ci nopna a tua lian bel hi lo in ah, tua dan hi thei ciau maw, gentehna. In kei muhdan a bel, i zato i cih pen cinate kilah nadingin cidamte zato a kilah ngei lo ahi ve, lam khat pan maw. In ah, kei muhdan a bel a hoih om ding, a hoih lo om ding in ah, tua a hoih lote pen bang a le i kipuah sawm, kipuahna mate i neih ding tua dan khatin la leng bang a ci zaw tam cih khat. Kipuah nuam lo a, a tawntung a tua dan a i om le bel a tawpna i thuak mah kul mai ve. Ok, very good. Tua lian mah hi gen dok pen maw. Hi in ah, en a kimawk gengen lo in ah, a tawpna tua ei a i kideihsak luatna in ah, kuamah thu kikhen lo. Tua ci lehang ci a, a tawpna kideihsakna gen nai ve maw. Tua ciang tua pen a kipuah nading Pasian in ah hong taitai lai, hong gengen lai ci pen kipuah thei lai ding ci a hong gen nai ve. Tua ciang a, tua dia gen pen nang kikhawm kei o, nang tua va phone en hong kici lo, kuamah thu kikhen lo, ahi na, kuamah mang kikawk lo. Ahi hang i tua ci veve, guai, Pasian ei tua tawh lungkim ding hiam? Pasian i biak veve, tua va ve nuam lo veve, in a om khinkhen leng, ahi na, khatvei ta hoih ding hiam tua pen bang? In a om ding a gen lo zaw in ah, Pasian hoih taka i biak theih nading, Pasian bia veve hi leh hoih taka biakinn ah i om theih nading i telsiam dia. Hih pen ka cih dan a siate zong gengen khol lo ding. Ahi hang khatvei te Kha Siangtho in a kisamsa hi ciang a, i cih dan lawmte pau dan a, hang tak ei zong maizum thuak ngam ang kigen hi in ah, ei zong kicing pen hi lo. Ahi hang a hoih pen kipuah thei i khak leh kideihsakna tawh i kigen hi ei guai. Hi in ah telsiam ding Topa'n thupha pia hen la mate. Tua tawh kisai i telsiam ding, Sia Kim Bung gen nopna in ah biakinn tunna in ah hong siangsak hi lo hi a ci nuam hi hang mate, Siamah nu. Dena Sia Si Keng gen pen dam loten zato kipai hi ci mate. In man mah ahi zongin ah zato i pai ciang i dam theih nadinga siavuante i hong piak zatui i nek kul. Aina, amau ne lo hong cihte i nek loh kul. Hi in, cihnopna ah, biakinn ah i tunna in ah ei misiang hong suaksak zaw lo a, ahi zongin ah i kikhop veve, i sian vet nadingin ah i lungsim takpi tawh Pasian bia ni a ci nuam zaw hi ve. Zato i pai leh a dam nuam a pai veve i tak ciangin ah siavuan siamahte i hong piak zatuite ne ni, ne kei un hong cihte pelh zaw ni cih dan hi zaw maw. In zato pai khempeuh dam hi tuan lo e. Aina, a si zong om ahi ve. Aina, ai, tua cianga zato i pai leh i dam siang nadingin zatui mah ne ni mate. Sabbath i kikhop leh man nei dingin ah, cihnopna Pasian in hih i tut veva hang Pasian mai-ah kikhawm hong kici lo ding e. Pasian i lungsim hih tengah a om le bek hong ci ding ahih ciangah a kikhawm veve cihnopna ahi ve. Cih khat hi in ci e guai. Guai, guai, kitelsiam ei mate. Ina Sia Hang ina hong khupsak ina lungdam mahmah ei leh. Ina guai, khatveite kideihsak lo i ciah kigen maw, ina i kideihsakna kigenna ina Topa ina a telsiam ding ina thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Tua ina i hunte chairman te tung hap kik ni leh. Kician taka lesson makaihsak Sia Kim Pu hi ta leh, khang naupangte makaihsak siate tungah lungdam. Tuna ban zom ina naupangte a ban a ban ina amau hun ciat a sam hi pah ni. God made me, he made everything. God loves me, he can do anything. If I run over here, if I run over there, God is everywhere, and he loves me. When I look up, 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 I know he's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's word and I search for him, he rewards me, 'cause he loves me. God made me, he made everything. God loves me, he can do anything. If I run over here, if I run over there, God is everywhere, and he loves me. When I look up, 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 I know he's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's word and I search for him, he rewards me, 'cause he loves me. When I look up, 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 I know he's real. When I look down, Sabbath School hong gualzawhpih biakpa Pasian min phat masa hang. Hih hun sungin hong kihel mate music tumsak, la makaite hi ta leh, naupang teng makaisak, upa teng makaisakte a kipan, midangte a kipan in ah nakpi tak lungdam mahmah ing. I sep theih sunsunte Topa in ah thupha san nang i sak ta hen. Ok. Mai hun sehna kong nei ding a, mai-ah chairman sepsak dingin ah Tang HL Singa hi ding a, Adventist thupuak gensak dingin ah Lia Muang Nu hi ding hi. Tua khit ciangin ah lesson pen Pastor Daniel hi dingin ah, la pawl hong saksak dingin ah Tang Muang Tawng hi ding hi. Lungdam.